Sari kaham friends song jotono no kisah berai na thang tongo palro lama dolok tongo norok nai tongdi bormura par go berai na thang tongo tini 2 tarik ni yal ningi berai mung norok nai tongni mia 1 tarik go mia berai mamdiya kisah kamlok bijini bagai kisah new year ni bagai tini ke berai na ni phaika ang simia tai betongo asung no nai tong di norok ke friends ong norok nai tong di ani channel ni bising tei ke o jaga angka norok jotong saimang khna o bridge nuk khang ke no jotono saimang khna o jaga no chini parang ke oro to rasta andoron khaimani norok saimang khna obo agini yang borong thangbai mani bagai kisa chen saing thangka saka oke IPF tini flag sirajak IPF te rong nam kora khe kelang mani bai obo IPF ti chin asing chiu asuk na nai tong di norok tai bo kaham nai man nai bon murani Tadi yang di sana. Tadi. mau kau khajera Sadi kau. Kau sadi. Kau. Neng sokha. Hima. Kau sadi kau. Tanah sini. ayang biskang ni kai yang tai kesan nai thoi sinari ro kai phang dok tong khum Ah, bupang sama dang sana kai. Kasihnya. Oh, orang sini pun jangan. ayang biskang kai tei rok toi pai yang sinari nai thok ja abin pa ai ase dang bari ya nong no je kam sin khno iton nai tong ni ro Like this. Apa dia tunggu? Orang pada baru sekarang tegeri orang. Orang kan agak diu aku kasih video di saya telang di. kai kai thangka kai hu yang thangka pai dang nai khan Ihu yang tu hu yang. Hari dui tinta step jaga sekasih. Cakap apa sawai? oro bung man ja khai oro nai mana obo hai ching se jing ja ko oro bung nai mana satai uson yang betongo Milkan tan. Sam saudara mana? o khum ni bung mai ang ke oro sujak tong norok nai mana Hari saka kasih. yai mau ka Kam tu orang. mayo asuk chude ko step 1 2 3 floor over 3 floor oro saka thangman Kasadi. kuchu phai ka jetini kuchu oro haser ku torawa nai man cigarette bahai manam ka Bagra khod dibo.
Pintu. Apa bak kai pu da bumana? Hah? Bak kai pu da bumana. Asa saya. Tahu kita kisah jaka. Orang pun kira tahu pun. Ah dia. Yang kau kenok mangsi. Yang kau tak kisah itu. Pasta tamu tongka. Abo kini kau kifiri tongo bag ini tongo. Pas get ke five dang jak dia ni bagai kenok mani ya. Ayam memutam tik kisah itu. Nogo ke feri tongo parni bisingo sorry parni phatharo ongkhori tongo horong khaba masing jorani simi masing jorani bagai doti sarthango hani bagai horong ma haing tongkha norok phai ne phaina ke nai phai mano bol morai kuparo habnani entry fee ke 20 taka khumulangni par edisi par bai oroni habnani fees same no